Ke manu ia te tau fo ai ni lua fe ofuru mawha ki a tātou kāinga e kua whakaapa-apatu. Tuku towhia, aho nei e tō whakatahi ai i te api o siwa fuia halalo, ko milongo ki te tamai ani ko Atelea Uai i tōna api Haumatonga. Atelea Uai, malo pe e se au kātaki mo te mau pe ia o te awho o. E hei whuke, malo pe ni letesi. Te whakatake pe, pe mo te tūlake pe o te potu ngaue. I whoki. Kua whakao mai e taku kumilongo o uhinga pia mo te ki te mi paraparalau oku i te talanoa tuku towhia ki tau lotu whare Atelea. E wharala ke tuku mai i te hingo o te api aini e ke mauria e mo tau ki whamiri. Iho. Maro ia nile. Pea o manaki nile kua whaonga pe te aruanga o te whakatau whora mauri kua toi whawe te whare o koutou. Ki ana i awhiwhi o te whenua tātou. Whepe kia whakaapa kia mo marufuri ku whaonga e pe. Mā te kāinga lotu. Ko te hingoare wao te ki api aini e nofo ai niletesi. Ko Haumatonga. Taulaka apito i te hingoa tō api Atelea. I e la hau ki i whakamatala. E ke mau pene e ke longo whakahistoria pe tala tuku i te mauria ani o koe i sianga hunei. E to oai e te hingoa tō api. Pea mo te tupu angawhikia o te tuku o te hingoa aia ki te api nei. Iho, maro ia nile. Ko te hingo historia o te ki api. Ko te uru ki wholau maitonga. Ne hake heni. Pea ko te uru ki wholau ai e maitonga ki uwani. Ne hau ai te hau maitonga. Pea ne hifo pe te hau i te one ae. Pea ne na tuku whei. Ko te api ani hingo ko Haumatonga. Ko te ki historia lai o te api niretesi. E whiara pe ke ui Atelea ko te nofola ana koe. E ia to ia u hau anga maitonga. E whiara pe niretesi. Ko tai te tupu anga Atelea o tau nofo i heni. Ko te whahai o tau whae. Pe ko te whahai lewa o tau tamai. Ko te nofo heni niretesi ko te poto takumatua. Iyo. Ki te hako atu te paraparalau a tau a Atelea. E whialala ke whakamahino mai ia te utua koi o te api aini o koe. Tā kamata pe i te alu ai tu hātu ki koropopo. Ko te vailua lewa niletesi te vailua ni te tawhaki koropopo. E o vailua pia mo te api aini ko tapuhu. A ngā nofo mai kia ia misere? Ai nofo ai misere whanu. Iyo. Pia o vailua lewa ki te tawha ai ki uafu. Mo te api ko hafuruha. Vailua pe mo te whaai ani e ko Helena Torua whai. Te matua ko marino. Matua ne siuafu matua i a aho. Iyo kuia ne nofo tonu Tona te api apu ai. matua ai. Kai whiwhia lewe tau hake ai ki ngā uta. O taku hake ai ni niletesi te one. Ki te arasima osi ai uta hae. Vailua osi mo sani estoki a mai arasima. E i ngā uta i te api o te whaai ani ko Marina. E whiara ki kau mai ki te api ani o koe. Pe e tō ke hea tu pe tōna hingo. O ko te potu lewa ai ani letesi e tōke hea tu lewai. Iyo. Ko te nofo la ani a koe Atelea he kua maheno pe ke a koe te tō nofo ani u whanei. E kua lahi pe e te u whamiri e ui kua whetoka kovi aki uhi pe ko te kere. E kua whewhai e te nofo i a koe uhinga pe mo tau api, pe mo tau whanau. Ko te nofo ani he ni letesi. Ko ani kua tuku ge te matu ai api te whahinga nofo ka whanau i a mātou. Iyo. Ka whewhai e te whai ani o tau whanau a koe he maheno mai. E i e tau whanau e a koe tu apureanga. Mo tau ki whanau ke nofo mo koe. Ki tona hoko atu lewa. Ko te poto ai ani letesi he ki whaawhewhai he tuku pau gei. Ko te utamaralahi a maua kei mauri fuki wharani. Ko te tamaweri e tahi ko ni kei matou mauri. Kei he ki wha tuku he tuku pau gei ni letesi ki si i poto ai. Tahi ki whakalawala pe e whia whai atu Atelea. O hinga pe pe mo te whai ani o te kere. Ko te ala i e ta oia mana to hinga la pe mo te ukele ne e whiala ke tuku whaia pe whukihanga la ki he kaumea. Pe ko he tahi pe o te whamiri, ke whakamoko ki ei, pe ko whakamuri mai ia, ko to o si lewa ia te whamiri ia te kere ai. Ko te ala ia tau manatu. E whiara pe he te to o te whamiri to tonu. Ko te potu lewa ai ani letesi e whakaapa ia pe whakalele e te ki te whangono mai mo te sio te kāinga. Pe mo whakaapa ia ki ona tō ulotu whaitari a hunga pe mo te potu ai ia. Ka ki tako ia mao ni letesi. O manaki ko te konga ne tuku ia te ukui o te umātua. Ngai ne whoki whehekere. Ma aku ia
e tonu ia ke whakapa i te potu ai hane more mahino tātou, pene ko tātou na utālanga ne e whai ki Ia. e te ukui. Ko te kere ne e whuake mahe tahi ki whamiri mo whakamoko wheiala, au mana ki ko te kongai ne tuku te ukui tuku ia. Whakapapa tātou Whakapapa kia. tātou ki e more tō mahino papau tātou ka ana tō ia utuku mo ana tō utālanga ne whakahoko. E whakamalo tu ia atelea ki a kongofri ani ko ke vai mai, pia taulaka leka mo mauhinga fuki i te historia e toha ia mto ia api. Maro ia nile. Pia ko ia kaenga, kua mahino atu ia te historia e o te api o te tamai aini ko atelea uai, manu ia pe ia te haukatea toko tō whakawhiwhia i te taranoa.